A było tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podlogę, pelła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkali pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krzątała się przed chatką, w ogródku i na podwórku, w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała. Często w niebo spoglądała. W modre niebo, kędy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki Czerwony Kapturek. Nie mruczek, nie półmurek, nie jesz, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja, zwej się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie półmurek, nie jesz, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja, zwej się tak. W tej chatce przymanie mój cały świat. Nie psocę, nie kłamie, a mam 7 lat. Nie znam troski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja, właśnie ja. W lesie, stąd chyba z mile, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia Czerwonego Kapturka. Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła. Miała oswojonego dzięcioła, jeża i wiewiórkę, a bardzo się kochały z Czerwonym Kapturkiem. Pewnego ranka matka rzekła do Czerwonego Kapturka. Był gajowy u mnie z wieczora. Przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Nie trać, córeczko, czasu. Biegnij do babci do lasu, idź prosto jak ta ścieżka. Nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w lesie wilk mieszka, wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi. Biegnie Czerwony Kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Biegnie Czerwony Kapturek, tak jak prowadzi dróżka. Na drzewie jemioluszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z osik, też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięcznie wytężył głosik. Czerwony kaptur, tur, tur. Uważaj, tu gór, tu gór. Tu gór, tu raz, tu wy. Nie jest wiecie, chętnie zgryzł. Ty bez nie każdy zbierz. Zbierz się, dziewczynko, zbierz. Piu, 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 piu. Tryl, tryl. Tu, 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 giel. Wtem, kiedy śpiew Gila milkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczych jagód zatrzeszczał krzak. I zza krzaka wychylił się wilk i odezwał się basem tak. Witam cię, mój prześliczny czerwony kaptur. Nie bój się moich ząbków i moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywrócę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię, bo przestaję na jagodach i trawie. A co ludzie gadają, to plotki. Chcesz, dziewczynko, to się z tobą pobawię. Może w kotki, a może w las kotki, czy w kosi-kosi labci? Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana. A gdzie mieszka babunia kochana? Za polaną przy 7 pagórku. No to śpiesz się, czerwony kapturku. Babcia czeka od godzin już kilku. Muszę lecieć, pa, pa, panie wilku. Biegnie Czerwony Kapturek, biegnie prosto przed siebie. Nie ogląda jaszczurek ani chmurek na niebie. Nóżkami szybko drepce do babci, co w izdebce na przyjście wnuczki czeka. Wilk spoglądał z daleka. Pozostał jeszcze z minutę i popędził na przełaj skrótem.
popędził przez ostępy złowrogi i podstępny. Mknął szybko borym lasem, tak podśpiewując basem. Las tam nurka i tam tułka sprytnie zmylę. Mą pulankę złapie babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i jem wszystko, że aż furczy taki ze mnie wilk. Moim krokom dzisiaj srogą dam nauczkę, bo mam chrapkę i na babkę i na wnuczkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy i jem wszystko, że aż furczy. Taki ze mnie wilk. Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzęsły się dębowe żołędzie, zaperkotał derkacz na sośnie. Co to będzie, czerwony kapturku? A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał. Kto to puka i czego tu szuka? To ja, babciu, czerwony kapturek. Borem lasem przybieglam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama. Jakiś dziwny masz głos. Bo mam chrypkę. Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę. Chodź do okna. Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Ledwo stoję. Ach, wpuść, babciu mila. No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to, słów jest za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko. Wilczysko się wdarło i rknęło. Mam chrapkę na babkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy. I jem wszystko, że aż furczy. To rzekłszy, wilk połknął staruszkę. Tak jak wróbel połyka muszkę. Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu sfrunie, przeobrazić się muszę w babunię. Wlożę czepek staruszki na głowę. Gdzie pidżama? Jest. Proszę. Gotowe. Teraz hops, pod pierzynę do łóżka. O, lusterko. No tak, jeszcze chwilka. Wykapana babunia staruszka, niepodobna zupełnie do wilka. Schowam lapę, bo widać pazurek. Idzie. Idzie czerwony kapturek. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja, właśnie ja. O, już chatka babuni, co też dzieje się u niej. Ucieszy się, gdy zobaczy czerwonego kapturka. A to co? Na dachu wiewiórka rzuca we mnie orzechy? Może właśnie z uciechy? Nie, złości się jak jędza, po prostu mnie odpędza. Wiewióreczko, cóż to znaczy? Witałaś mnie dawniej inaczej. Powiem babci, dostaniesz burę. Kto tam? Ja, czerwony kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama z lekarstwami. Przysłała mnie mama. Wejdź, kochanie. Już idę, już lecę. Babciu może zapalić świecę. Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną. Babciu, taki dziwny masz głos. Dlaczego mówisz przez nos? Jesteś głupia, ugryzła mnie osa. A zresztą nie wtrącaj się do mego nosa. Babciu, dlaczego jesteś taka zła? Boś za długo do mnie szła. Zresztą nie pytaj już więcej. Babciu, a gdzie twoje ręce? Pod pierzyną, bo mi marzną na zimnie. Przestań pytać i siądź tutaj przy mnie. Babciu, ja trochę się boję, bo te zęby są jakieś nie twoje.
Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby, a że jeść tymi zębami wygodnie, zaraz ci udowodnię. To rzekłszy, wilk połknął dziewuszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem lasnął, nakrył się pierzyną i zasnął, nie troszcząc się więcej o nic. Ale to, moi drodzy, nie koniec. O nie! Bo właśnie z Dąbrowy szedł w tamte strony Gajowy. Posłuchał, co gil wyśpiewał, posłuchał, co szumią drzewa, potem jeszcze nadbiegła wiewiórka. I tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka. Przez lasy, przez Dąbrowy wędruje Gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie tra-ra-ra. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Niestraszny mu jest niedźwiedź zły, niestraszne mu są wilcze kły. Przez lasy, przez Dąbrowy wędruje Gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie tra-ra-ra. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dokoła zapada mrok. I głos puchacza leci przez knieje. W oddali chatka babci widnieje. Idzie Gajowy, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka, zapalkę świeci i cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapeczkę w łapie. A brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu przystawił do gardla dwururkę. Hej, wilku bury, łapy do góry! Coś zrobił z babcią i z czerwonym kapturkiem? Oddawaj je, bo ci szyję kulami zaraz przeszyję. Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, bo myślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie strzela. Litości, panie Gajowy. O litości nie ma mowy. Będziesz miał wilku nauczkę. Oddawaj tu babcię i wnuczkę. Liczę do trzech, a potem... Już je oddaję z powrotem. Tylko niech pan tę lufę odsunie. Muszę się wytężyć, maluczko. Masz pan babunię? Razem z wnuczką. I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie. Potem się Gajowemu rzuciły na szyję, ściskały go za ręce. Niech nam pan Gajowy żyje 100 lat, albo i więcej. Oto i koniec bajki, i koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał knieję i zamieszkał w warszawskim zoo. Nie podchodźcie do klatki zbyt blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko. A teraz już, dzieci, koniec. Nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś jeszcze wiedziała, to bym wam sama opowiedziała.